Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Sadaqallahul azim, wa sadaqallahun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati Bapak Ibu, orang tua kami, silessurekku, anranrikku, terkhusus calon mempelai perempuan yang malam ini kita laksanakan pengajian dan doa. Ri lalenna agamae, naanjurkangngi Puang Allah Ta'ala ipapole dua gau pole ri duae keadaan. Keadaan pertama, yakko lolongekki ujian, lolongekki betta sia. Jadi, iyanatu passabareng yakko amatengenni tauwe mattaksia senna. Keadaan yang kedua, yakko lolongekki nyameng, nalolongekki bertahniah. Sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Iye wennie bentuk asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala, sehingga pada wenni manekki untuk pada mello doangengngi calon botting. Di malam seperti ini banyak kegiatan-kegiatan dilaksanakan. Biasanya orang mappacci dan mungkin dari pihak keluarga sudah laksanakan mappacci. Dan selanjutnya kita laksanakan pengajian, termasuk yang baca surat Al-Waqiah. Yang makna surat Al-Waqiah, dan itu nabarakkan Allah Ta'ala baca iye, Allah Ta'ala dari ini. Menurut dalam tafsiran kita, maka mancaji cemerlang dalam perjalanan kehidupan seseorang. Biasanya, kalau kita pakai untuk lebih baik. Satu tahun, dalam satu minggu itu, penting magallo atau perlu atau yaitu baca surat Al-Waqiah. Hadirin yang kami muliakan, iye wennie Iye wennie anakda Dwi Anisa. Tudang riolota mengharapkan ri paddoang. Narimakkuannaro, nasaba engkaki tudang iye wennie, yelloi ininnawa madecetta. Insya Allah, namittaiki seddie urane. Pampuriwi niatta. Pakessingiwi atitta. Nasaba aga ijama baja, aga ijama baja, degaga lessangadinna ibadah. Ibadah. Yakko ibadah ijama, sudah pasti lolongeng Ta'ala. Korodi. Pakkolingi memang. Yakko ibadah ijama, pasti lolongki pahala. Tapi insya Allah engka tambahanna. Tania pahala mi lolongeng, lolongeng tokki paha. Kato pahala, kato paha. Macawa batu. Kalau puri niata. Insya Allah, yakko magelloni niatta, napasalettui Puang Allah Ta'ala atitta, mancajiki magello atitta. Papettang. Gelap. Nappi du jokonna kue mampettang. Tapi matanra apa tappa? Na deng nasu itu. Baru ye. Iyaro ukiri biasa lesu na dena leppo. De wita. Coba senna tu ta. Ada tu cahayana gelap e. Tapi matanra apa tappa? Kami tappa. Tanra. Yang penting ada kami. Yo. Apa ada tu, apa ada tu nale ambo. Di mana itu ibu, aku tu jahit. Begitu, coba iku. Dia betul jumma, muka kena laki ni ku cewek mau. Tappa pita matu. Anu kasi, roman-romanca ya, aro, aro. Ya, ya. Mapettang. Aro. Tapi iris temuan rupa ki. Aro, makurang ande kan lampu. Iya, kurang. Magello mako pada miseng kita. Makanya papfoto te sale e. Iya. Iya, lakken. Masissa, masissa. Iya, iya. Saro na limbato. Iya. Nah, sora tu gambarmu. Anu, remang-remang cahaya. Iya. Mapetatta ni mapettang kurate, kusirate. Kurate. Iko si selebritis ko jadi kuli-kuli. Iya. Weh, baca kami kamera yuk. Cocok. Cakka kamera na, nala, tappana, ayo. Itu namanya semua kamera. De nanu ko HP namu macawe mabela to. Sisala aro, aro to, aro to. Mabela to. Padahal macawe. Iya, iya, tajeng. Anu, video YouTube, kung YouTube matu i-upload lagi. Manu, remang-remang cahaya. Iya, makanya. Kadang tapi anu, iri tambah tappa. Iya. Petta-petta mi. Aja nu petta kaya foto, Pak, aja tappa. Ya, tetap. Tama no matu ke televisi. Ngalani Indosiar. Oke. Kemana nggak tete ke annasungngi de ga maddeppe kuro. Oke. Udah giling sih deh. Ayo giling deh. Iya. Wah, pesen nih. Ini kan. Dia mana, dia mana, anu. Video anu, ye, video kocak. Video kocak. Kurang nya kurai. Video kocak toma. Ku anu matu iri itu ku HP. Indosiar. Ku pertama ke YouTube. Lettu ku Malaysia nih itu.